Golaghat District Sarupathar Police Station angkang kedamtang wo signify ingkore hinia ningwe Sarupathar Raikom Saiki atum aron repen kepon Burmese Supari kepon bom atrak hum thom kenep dunlong. Lason si kedamtang wo signify ingkore hinia ningwe New Lang Hoto Bostia long kito Bijay Singh ita bheta long pen humni HR65A 9188 lapen PB10 GW 4973 LP atrak along aron repen kepon Burmese Supari thoila pharo throk pen NL07 CA 1757 Wagoner gari hum nepdun long. Bangso sai lang no kachokle malong kachira abdun abang pu bokajana sor Bijay Singh Jammu Kashmir State asor Ashok Kumar Punjab State asor Sanjeev Singh Uttar Pradesh State asor Sivam Rao lapen Jungajana sor Debeswar Saikia aphan sedami nep ingnang poncheklo. Raikom Saikia hin pen ke tham pon ating ke tragar lo ke do Burmese Supari do anda Burma pen wansi New Lang Hoto Bosti Bijay Singh a ita bheta mate ita kasema akor along si pangrum pon bangso puthak chungajan pen Sarupathar ke dam bom ahut Raikom Saikia tum nepdun long cheklo. Bangso puthak a hogalam kachini pe media phan Raikom Saikia tum tarju pater tokasai deng bom lang. Bukajan pen anantirang karbing long live.